ou tali atu i ai saunoaga a le sui e faamalamalama. Aemaise sui ia na o ese. Ina ua fuafua e le faafaletui le Tulafono e faamiotonu ai mea nei o faipule i faiga palota, sa matalanoa ma le Ao o le Malo i le taimi lena, ona saunoa mai lea o le Ao o le Malo, fautua aua le faia le Tulafono. Tulafono lea e faamiotonu ai faipule i lou sau e nofo ai le pati na e sau ai, e tusa o folafolaga sa fai i lou itumalo. Ae fai ua i ai se agaga ua e fia aveese ai ona e toe foi lea e fai le faiga palota. E toe fesili lou itumalo e pe lagolagoina le mea ese lea ua e sau lea o le a e ave i ai. O le faiga lea, ua uma ona test muamua. Ma o le tagata na ia muamua faataitaia le mea lea, o le toe foi i le itumalo e faatagia ai le taua o le faiga lea, o le ala. Na toe foi lava i lona itumalo e tau i ai, na ou sau muamua i le mea lea, lea ua toe foi ua sui lou talitonuga. A le mea na igoa o le toe foi pea i lou amiotonu. Lea e atagia i lalo o le tatou faavae i le itulau lona 3, i luga i le puipui 6 faa-Roma, faatinoina ma le amiotonu faiga filifiliga, faiga palota. O le matalanoaga la ma le Ao o le Malo na ia malele mai ai ia te au. Ona ou tali lea i ai. Tulafono uma ua tatou pasia e i ai le agaga ina ia faatumau le stability o le Malo. E a foi o te tautino atu, Tulafono pito sili lea ona taua. Ma e ono sau aso o i luma e taumafai ai faigamalo ia e le stable, e le tumau. Tele malo o tupu ai mea faapea. O le a faapea ifo i latou loto, tatou o e faataitai i le Tulafono ua pasia e le Malo o Samoa, ona o i tonu lava o lo o taoto ai ia faiga filifiliga amiotonu, ma e maua ai le file toafilemu o Samoa. Lua, e ono e tele ai mau tagata faipisinisi i fafo atu o Samoa e fia omai e faafaigaluega a latou seleni i inei ma atiae Samoa, ona o le talitonuga e sili atu ona malu a latou tupe i inei i se atunuu e stable, se atunuu e tumau lona Malo, e pei lava o upu o le tatou faaola, e leai se Malo e tumau pe a vaevaeina. O taua ia o upu na o le tatou faaola. Leai se Malo e tumau pe afai e vaevaeina. O lau tali lena i le Ao Mamalu o le Malo. A oti le Palemia o foi o Initia, mea ia o le o ituaiga faipule feoai. Tai pei o le toatolu lea na o ese atu nei. E le faataua e latou le valaauina o i latou e le Atua i o latou tofi. O lea la e taumafai ai isi atunuu o le Pasefika e fia maua le faiga lea tatou te alu ai. O le faaamiotonu o faipule, afai ua e alu ese ma lau vaega, ona e toe foi lea e fai lau faiga palota ma fesili i lou itumalo, aua le alo Aua le fai togafiti, leaga le fai togafiti mea lena. Lea la e a foi ogatasi lelei lava ma tatou faiga faavae. Nei, ua tele Malo ua latou faia le faiga lea o le taofiga mo mea o faipule. E omai e o ese pe a le maua mea la e manao ai. Aua o le mea tonu lava lena, e afua ai mea faapenei, o mea la e manao ai latou mo le latou lava lelei, ae le o mo le lelei o le atunuu. E taua la le mea lea na e saunoa i ai, o lea la e tumau le Tulafono lena, lea e matou te moli ai ia le toatolu lea, ma tatau ona fai ai se ituga a le Fofoga Fetalai. La la ua molia e le Fofoga Fetalai i le tele o matou tusi faamanatu i le Fofoga Fetalai, fai outou tiute. E lea e manino le faavae, manino le Tulafono. E aveese loa le faipule mai lana vaega, molia loa i le Tulafono. Lea la e taoto le mataupu lea mo le i le moliaga lea ua faatino. Ma faatinoga foi lea o le mamauai o le loto o le tatou vaega e ala i le faafaletui, aua le tuua se mea tatou te iloa o se mea matua sese ua galoa. Pei lava ona saunoa le afioga i le sui usufono, o upu lea ua i ai lea ia te au le tusi la e aumai e le isi tusi talalau loa, aumai ai le ata faatautoga lea na fai i lalo o le faleie lea e faatau i le SAC, na i ai le ata i totonu e lua ata. O le faatautoga lena e soli faavae. I le isi afe tausaga, a tumau lava le tusi lea na faaali mai tusitusiga nei i tupulaga o Samoa, o le Malo na faatautoa nei e soli faavae, soli Tulafono. Lea la e le o ni upu au, o upu lea ua aumai i tulaga o upu na fai e le Faamasinoga Maualuga, e soli faavae, soli Tulafono. Lea la na toe liliu e le Faamasino Sili. Tasi lena mataupu o lea e mafaufau pea i ai le HRPP i le toe lagaina i totonu o le Faamasinoga, ona o le a foi o le soli faavae o le Malo mo faamaumauga ona o mea na tutupu, na faatauto e se ulugalii fai pisinisi. E le i faatautoina e le Ao Mamalu o le tatou Malo e pei ona fai mai ai le faavae. Lea ua toe tautala upu ia, ae leaga o upu lea ua print, o upu ua uma ona fai i ai iuga a le Faamasinoga Maualuga, e le mafai ona toe soloia. E tumau pea ia tatou history, talatuu o Samoa e tulaga o faamaumauga ina ia sao mo tatou fanau nei mai luga. Ia, ou te talitonu o lea foi na faatu mai e le Ulugia ma le Lafo, pe i ai se faaluaina le tafa Ulugia. Aloina, ia, faatoluina, ia, ona o lea ua tapena foi le tau taumafataga. Talitonu foi, ia, e tele foi tuatuagia i lenei vaitau. O le ala foi lea o le atoa mai o nisi o tatou faipule faanui mai, o le toatele o le tatou Vaega Faaupufai, ia o lau matou ni faauuga feagai ma tatou, ia ua avea lava i tatou ma tatou sui, vaega e faia le tatou suiga o le tatou faavae i lenei aso. Ia, ae le i avatua le fesili faaiu, faamolemole, e Afioga i le sui usufono, e fia maua se tatou feiloaiga i le potu lea mo se sina 2 minute lava. A o le mamalu ma le paia o le tatou mafutaga, ia o lea ua tapena le tatou mafutaga ma le vai tatou talatalanoa laitiiti ai i i, ia tatou malolo ai. Ae mo le tou silafia, o lea e fesootai mai le afioga ia Aliimalemanu o lo o maimoa mai Ausetalia i le tatou faamoemoe. E pei ona saunoa le tatou Taitai i le Tulafono lenei, lea e taofia ai le feme'ia'i solo o faipule. Ia lea na maua ai le toafilemu ma le mafuaaga lea ua saunoa i ai, lea ua faataitai nei ai le atunuu lenei o Solomona. Tasi lenei atunuu e fesuisuiai latou faigamalo, a ua lua nei faiga palota ua faataitai i le Tulafono lea, lea ua manuia ai. Lea foi la ua taumafai le atunuu o Vanuatu e faataitai ai mo outou silafia, o Vanuatu lea na sui nei le latou faigamalo i le tausaga nei, ona o mea lava nei. Lea foi la ua tilotilo latou i le ituaiga mea lea, ona o faipule ia femoumouai e maua ai se nofo lelei. A o lea la ua fesootai mai le Afioga ia Aliimalemanu, manatua foi o tatou o lea na alu i Ausetalia i le fono faapitoa, e talanoa a le Commonwealth, Malo uma o le Taupulega, e talanoa ai, fai lana pepa faapitoa i le 10% tina. Ia, o lea la ina ua maea le fono na ananafi, fai ai o taeao ananei, lea na fai ai le taeao le latou iugafono, ma fai ai se statement po o se faaiuga a le Fono Aoao lea na fai i Malo uma o le Taupulega, ina ia ave nei se feau faamalosi i faigamalo uma o i lalo o le Taupulega, ina ia faia nei ni Tulafono faapitoa, aemaise lava le quota, ina ia mafai ai e tina ona agavaa i totonu uma o Palemene o lo o i lalo o le Malo o le Taupulega. Ia, mai se patipati tele. O le feau lea o lea fonotaga tele sa auai atu ai le tatou sui, le Afioga ia Aliimalemanu e fai ma sui o le Malo. O lo o malaga faatasi ma se tasi o sui ua sa le tatau ona alu, le fetalaiga ia Tuuu. Sa ave le tatou tusi i le Aso Faraile e taofi ai ma le alu. Ia ae peitai ia tuu pea se alu tafao ona sau ai lea fai lana palota laitiiti. Ae o le mea taua ma faafetai viia le Atua, ia o lea ua maua mai lenei ai taua ma tatou taua i le lalolagi ia ma Commonwealth, mea lelei na tatou faatinoina ma Tulafono na faia mo le manuia lautele o tagata, e le i faia mo ni tagata toatasi. E pei ona fetalai ia Ulugia, faafetai Ulugia, o lea e te agaga mai i o lea ua i ai le tatou laupapa lea o sui o le Paeaiga na tea atu nei, 2016-2021, ma o lo o faailoga ai foi ma i latou na aveeseina ma faamavae ma tuueseina ma le Vaega Faaupufai. Ae o le a talanoaina e le Komiti Faatonu i lou finagalo i le tuuina i totonu o lou suafa. O le popolega, ina ne i te i ua e naunau e tuu i totonu o lou suafa, ae mama ai lau fanau. O le ala lea. Ia, ou te iloa sii mai lou aao Ulugia. Fai sina tau laitiiti e mafai ona tufatufa mai pe faatau foi e malamalama ai sui usufono. Faafetai lava. Faafetai, o le agaga lea o le tatou manatua foi, o lea na aumai nei pei ni finagalo o le tatou Vaega Faaupufai ma i latou uma. Ia talu ai la lea ua tele ina lagolagoina, ia o le tulaga lena o le a toe tagai i ai le Komiti i le agai i luma ona print lelei loa lea o le Faavae. O ai lava e manao i se Faavae, ia ona oo mai lea i inei e avatu, a o lea e matuu i luga o le tatou website, le tatou Facebook, ia e mafai foi ona maua i luga o le vaega lea. Ia, o le a sii mai le aao i tua, o le a sii mai, ia tulai mai, i te i ua faapea ua... Faafetai lava Leala mo le avanoa. Oi, Tiga, malo. O au e i ai sou lagona i le Faavae, aua o lea ua saunoa Ulugia e mafai ona teuteu. Pau lava le mea ou te lagolagoina le finagalo o Ulugia i le tatou resitala, ina ia tuutuu foi le gafatia o tatou tagata lagolago, ia mafai ni a tatou IDs. E tasi lava le mea ua ou tulai atu ai, po o fea le isi tofa i le Vaega Faaupufai. Taimi foi lenei e maea ai le palota tele po o le general election. O i ai se tofa i le Vaega Faaupufai, a manuia mai o tatou sui, aua o lea e maua, a tamoe le tagata i le Vaega Faaupufai e i ai le feagaiga e saini e le sui e alu ai i le palota i le ave le fua a le HRPP. Ae a manuia mai la le sui, ona foi mai loa lea, omai lona itumalo e momoli mai. O i ai se tofa i le Vaega Faaupufai, e tatau foi ona faapena se faiga e fai, aua leaga ina ia vaoia ai le tulaga foi lea, o le alu loa o le sui ua le ua aveese mai le Vaega Faaupufai, ae tuuai i le itumalo. O le finagalo lea o lou itumalo. Ia na o se manatu, faapuupuu atu faapena, ia o lena le uta a le faimea, manuia le fono. Faafetai lava. Ia, mo le silafia lau Tiga o na ua i totonu o le tatou Faavae e i ai mo mea o Tulafono Faatonutonu, taiala, na e la faapipii atu ai, o na e i totonu o le ma le form, po o le mea faapitoa lea e saini ai le sui tauva, ia i lana tautinoga, ae le i faia le palota, o lea ua tapena ai ma le faaaloalo lava. Ae faafetai mo le finagalo o le tatou Resitala, ia taatia mai le tatou Komiti, ia e leai e leai se agaga e faataugata, o le mea taua o le resitala, ia a o le a talanoa pe fia se tupe tau na i ai le faamauina lou suafa, ia ma e sauni mai e fai le tatou credit union. O tou silafia o le sui lea na faia le credit union a le PSA, lea na tele ai tupe ia ma le toe i ai se tatou PSA. Faafetai lava Tale Tiga. Ia, afai e leai se... Oi, e i ai le mea lea ua i ai le tagata lea ua vaai atu e tatau ona tatou patipatia i le aso le taunuu mai. Lea ua tuai fanua le fetalaiga ia Lauaki Fred Tuilagi. Ia, tatou o le Toa Samoa se tulai ai lau Afioga i le Toa. Mai, ia. Ia, faafetai lea ua tuai fanua le Toa mai Salafai. Ia, sa taua le tatou taua, tatou tama fanau, malo le malaga manuia, lau fetalaiga Lauaki. Ia, lea ua tuai mai fanua aua lenei aso. Malo faafetai. O se taimi muamua, o le a tu totou aua foi le Safatugafai ma le Lai. Ia, ae a usu tatou pese tulai mai, ia ona fai lea o le tatalo faaii, ia ona agai lea i fafo o le tatou taumafataga, ia ae se taimi pupuu lava mo Lou nuu e o Samoa e pele oe i le agaga. E itiiti oe Ina o atu ia ma le manuia, suafa o le Tama, o le Alo, ma le Agaga Paia. Tala i le finagalo o Iesu, faaoga lou fofoga. Faafetai. Faafetai faaaloalo ia, faafiokia lou faafofoga, lau faipule faamolemole lava, ia faasese afioga faafofoga. Malo. Ia, malo lava le soifua, ia, ua maea le tauifu ma le tatou lai. Ia tele lenei aso.